Мостай Кәрим, ҡайын япрағы тураһында. Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ, аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары, ә ҡайыны бөйөк Рәсәй, шундай йәшел, юғары. Күпме быуат шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡында туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып. Нисә диңгеҙ аръяғындан ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шушы япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған. Ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт, йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнән, әсәһенең һуты менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгә яҙ килде илгә, елдәр, дауылдар оша, ҡайындың шат япраҡтары, тыңла, нисек шаулаша.